Esa guerra de manos, como un clamor de cañones ilesos, no fueron suficientes. Y la sangre se tiende pulso a pulso por una catástrofe real. Ya sabíamos que los muertos acabarían siendo fieles, porque las bombas no son inteligentes. Hoy se rifó metralla en un mercado, al peso, y detrás de cada casa por la noche hay ojos aterrados, sintiendo la tormenta de estar en el punto de mira. Seres apagados quedan entre las llamas, andando desde el miedo, con un grito en los ojos. Dormid, si es que podéis, salvadores aciagos. Dad vueltas a las cosas torcidas para que parezcan derechas y luego vendedlas como saldos en un mercado que esté fuera de tiro. No vayan esas bombas clarividentes a hacer nuevos estragos. Lo peor de la guerra es que no tiene nombre. Nombrar el exterminio mancha la lengua, por eso se le buscan falsas metáforas de salvación. Pero la guerra no puede disfrazarse, es demasiado impresentable. Pisotón de un zapato a las hormigas, aspas locas del odio y de la furia, argumento final del que carece de argumentos. Incluso después que los soldados desfilen por la ciudad, quedará la cosecha tardía del silencio, las magulladuras intachables y la duda instalada. El fracaso de toda guerra, eso que no se transcribe fácilmente. No hay bombas inteligentes. Lo único inteligente que tiene el ser humano es la palabra. Y en cada guerra, la palabra la pisan con sus botas los soldados. De pequeño yo tenía un marcado sentimiento armamentista. Tanques de lata, de cromo y níquel y unos graciosos reservistas de plomo a mano pintados con morriones colorados que eran toda una delicia para mi mente infantil. Yo me creía, como creía en el honor del paso del batallón dentro de mi habitación. Era todo un general dirigiendo la batalla y el humo de la metralla acunaba mi pasión por los gloriosos soldados. Sable en mano avanzaban contra aquel cruel invasor que azotaba mi nación. Sangre de entonces, sangre vertida, toda mi niñez vencida por el tiempo que pasó. De las banderas solo girones, de los morriones empenachados, solo un revuelo desmanejado de dolor. ¿Qué nos pasó? ¿Cómo ha pasado? ¿Qué traidor nos ha robado la ilusión del corazón? Creo que quiero cerrar los ojos para no ver los despojos de lo que tanto amaba entonces. Que vuelva bruñido el bronce, que se limpien las banderas. Quiero una fila entera de soldados desfilando
memoria de una marcha militar y un banderín agitar frente a un ejército popular. En el país de no me acuerdo, doy 3 pasitos y me pierdo. Un pasito para allí, no me acuerdo si lo di. Un pasito para allá. Ay, qué miedo que me da. En el país de no me acuerdo, doy 3 pasitos y me pierdo. Un pasito para atrás y no doy ninguno más, porque ya me olvidé dónde puse el otro pie. Las bombas no tienen ojos y caen en la guardería. Los niños no tienen susto, tienen muerte. 1000 heridas. Las bombas no tienen ojos, caen buscando la vida. Porque ya me olvidé dónde puse el otro pie. Camisa parda y botas altas, hijo mío, te regalé. Mejor habría sido ahorcarme de haber sabido lo que hoy sé. Al verte levantar la mano, hijo, y a Hitler saludar, sabía yo que aquellas manos todas se habrían de secar. Cuando de una estirpe de héroes, hijo, te oí hablar, que tú serías su verdugo, no lo podría imaginar. Y detrás de aquel mismo Hitler, hijo, yo te vi marchar sin saber que quien le siguiera no regresaría jamás. Alemania, tú me decías, no se conocerá. Ceniza y piedra ensangrentada. ¿Quién conoce Alemania ya? Con la camisa parda un día te fuiste y yo no me negué. Con ella puesta morirías. Yo no sabía lo que hoy sé. Locos se abrasan. Tristes guerras, si no es amor la empresa. Tristes, tristes. Tristes armas, si no son las palabras. Tristes, tristes. Tristes hombres, si no mueren de amores. Tristes, tristes. La guerra, madre, la guerra.
mi casa sola y sin nadie, mi almohada sin aliento, la guerra, madre, la guerra. La vida, madre, la vida para matarse, mi corazón sin compañía, la guerra, madre, la guerra. ¿Quién mueve sus hondos pasos en mi alma y en mi calle? Cartas moribundas, muertas, la guerra, madre, la guerra, cartas moribundas, muertas, la guerra, madre, la guerra. No admito, amigos, no quiero ese consejo prudente. Paciencia la suficiente, pero no la del cordero. No puedo aceptar un daño aunque me llegue del rey, ni con corazón de buey, ni con alma de rebaño. Aquí estoy para vivir mientras el alma me suene, y aquí estoy para morir cuando la hora me llegue en los veneros del pueblo. Desde ahora y desde siempre, varios tragos es la vida y un solo trago, la muerte. Esta canción va dedicada al Club de los Poetas Rojos. Cuando canta el gallo negro es porque se acaba el día. Cuando canta el gallo negro es porque se acaba el día. Si cantara el gallo rojo, otro gallo cantaría. Ay, si es que yo miento, el cantar que yo canto lo borra el viento. Ay, qué desencanto, que me borra del viento lo que yo canto. Se encontraron en la arena los dos gallos frente a frente. Se encontraron en la arena los dos gallos frente a frente. El gallo negro era grande, pero el rojo era valiente. Ay, si es que yo miento, el cantar que yo canto lo borra el viento. Ay, qué desencanto, que me borra del viento lo que yo canto.
sé escupir, pero voy a aprender para escupir sobre las tumbas de todos los culpables de las guerras. No tengo uñas, pero quisiera tener garras para atrapar desde la altura a los hombres reptiles. No tengo poder, pero tengo la fuerza de los pueblos que sufren. No tengo cultura, pero tengo el corazón sabio de estar con los que no tienen nada. El corazón de la tierra tiene hombres que le desgarran. La tierra es muy anciana, sufre ataques al corazón en sus entrañas. Sus volcanes laten demasiado por exceso de odio y de lava. La tierra no está para muchos trotes, está cansada. Cuando entierran en ella niños con metralla, le dan arcadas. Solo le pido a Dios que la guerra no me sea indiferente. Es un monstruo grande y pisa fuerte toda la pobre inocencia de la gente. Es un monstruo grande y pisa fuerte toda la pobre inocencia de la gente. Si todos los políticos se hicieran poetas, vendría la paz. Si todos los políticos se hicieran pacifistas, vendría la paz. Si todos los injustos se hicieran el harakiri, vendría la paz. Solo le pido a Dios que la guerra no me sea indiferente. Es un monstruo grande y pisa fuerte toda la pobre inocencia de la gente. Es un monstruo grande y pisa fuerte toda la pobre inocencia de la gente. Has entrado en los ojos de un refugiado. Has visto las puertas del desánimo. Has ido descalzo por los pasillos del dolor que se abre en sus cabezas. Has visto la larga fila de la desgracia caminar desde el horror hacia lo incierto. Sabes que mi padre es palestino. Sabes que mi padre es refugiado. Has dejado tu infancia y tu adolescencia en un lugar para ir a buscarte lejos de quien fuiste. Has visto en la piel de Europa cubierta de blindajes sus fronteras cayendo sobre el corazón de los niños de la guerra, de los padres más rotos del mundo. Te das cuenta de esas vallas que frenan el destino de quien nació con menos suerte que nosotros. ¿Sabes si las hormigas de esperanza pueden con las ballenas de tristeza de sus ondas? Has visto
las maletas llenas de nada, de quien deja atrás su vida para siempre. Has ido a tientas por un mundo ciego que no recuerda que tú y yo fuimos ellos no hace mucho. Has visto los pies y los omóplatos de quien oye el ruido de las bombas a su espalda. Y el lujo en las tiendas de campaña, ¿lo has visto? ¿De verdad? ¿Has visto a los gobiernos sortearse el porvenir de los más tristes del mundo y la realidad reducida a sucias cifras? La inhumanidad de la burocracia. Y viste a este planeta permitiendo la carnicería que trajo estos lodos, el doble rasero que hay en cada guerra. ¿Has visto eso? Todo ese dolor. Y no has visto a tus hijos en los ojos de esos niños. Emoción en la orilla, esperanza de mar, esos rostros morenos soñando un porvenir, pero la pesadilla está por comenzar. Los cayucos van llenos, lo podrás resistir. Un desierto de agua quiebra tu voluntad, lentos pasan los días. Entre el miedo y la sal, llevas la miseria de tu gente para que te hagan más fuerte y no temas naufragar. Empapados y hambrientos, aumenta su dolor. Las miradas perdidas ya no quieren ver mar. Con un hilo de aliento aferrado al amor, dibujas tu sonrisa, no sabes qué esperar. Allá lejos la costa, hombres color marfil que te extienden los brazos rezando una oración. Son solo palabras sin sentido que se clavan en tu oído como una triste canción. Pequeñas mariposas que del agua hasta el sol van dejando una huella. Quien quiera volar, regresar a la choza, ya no hay tiempo mejor. Aún te queda tu estrella y volverlo a intentar. Otra vez el cayuco, otra vez el temor, otra vez despedirse, otra vez en el mar. Es igual a un huracán que cuando pasa sin piedad todo lo arrasa y hay que volver a empezar. Muchísimas gracias. De todos modos, la vida.
gracias. Muchísimas gracias. En la primera parte hicimos canciones de Víctor Heredia, de Juan Luis Guerra, de María Elena Walsh, de León Gieco, también una mía, la última, Esperanza de Mar, y poemas de Gloria Fuertes, de Miguel Hernández, de Benedetti, de Bertolt Brecht, Ya. y ya. En esa parte Y ya vale. Bueno, en primer lugar, queremos agradecerles que hayan venido. Esperamos, como siempre decimos, no estar molestando demasiado a los que están en otra cosa. Pero bueno, nos han invitado a cantar y a hacer unos poemas en este ciclo maravilloso de Poetas en Mayo, ¿no? Un espacio para la poesía. Nosotros hacemos básicamente poesía cantada, ¿no? Los temas que hacemos generalmente en nuestros conciertos son los temas de nuestros discos, que son todos temas propios, letra y música. Así que en esta segunda parte nos vamos a desquitar de la primera y vamos a hacer todos temas nuestros, ¿eh? Bueno, eso, muchísimas gracias a la organización de Poetas en Mayo por la invitación, a Puerta Grande. Y acá, grande, un aplauso por favor para la Charo Martínez, que es la más mejor de todas. La princesa. Pues anda, que tú. Bueno, vamos a seguir un poco con el amor. Vamos a ir. ¿O no? Vamos con los acordes. Soñamos juntos, juntos despertamos. El tiempo hace o deshace mientras tanto. No le importan tu sueño ni mi sueño. Somos torpes o demasiado cautos. Pensamos que no cae esa gaviota. Creemos que es eterno este conjuro, que la batalla es nuestra o de ninguno. Juntos vivimos, sucumbimos juntos, pero esa destrucción es una broma, un detalle, una ráfaga, un vestigio, un abrirse y cerrarse el paraíso. Ya nuestra intimidad es tan inmensa que la muerte la esconde en su vacío. Quiero que me relates el duelo que te callas. Por mi parte, te ofrezco mi última confianza. Estás sola, estoy solo, pero a veces puede la soledad ser una llama. Quiero volver a perder el aliento y andar todo el tiempo jugando con un caracol. Quiero arrancar una a una las hojitas de la margarita para saber si me querés o no. Volver atrás y sin más despertarme de pronto a tu lado. Sabor fugaz de amanecer, jugar con barro y comer con las manos. Que me guste y ojalá resulte que también te guste a vos. Quiero volar aunque sea bajito, soñar despacito y olfatear cada rincón. Volver atrás y sin más despertarme de pronto a tu lado.
jugar con barro y comer con las manos. Quiero atar el porvenir y el pasado, saber si te he amado, aunque no me importe no saber, para no tener dudas ni ausencias, ni miedo a presencias, y que no me cueste volver atrás y sin más, despertarme de pronto a tu lado, sabor fugaz de amanecer, jugar con barro y comer con las manos, volver atrás y sin más, despertarme de pronto a tu lado, sabor fugaz de amanecer, jugar con barro y comer con las manos, volver atrás y sin más, despertarme de pronto a tu lado, sabor fugaz de amanecer, jugar con barro y comer con las manos. Muchas gracias. Antes de seguir quiero pedirles disculpas por el sonido, que estamos teniendo algunos problemitas, pero bueno, sí, no, hay un duende que se mete. Hay un duende que se mete. A veces pasan esas cosas, a veces se meten grillos, a veces se meten duendes, a veces se mete la radio Cope, a veces, bueno. Bueno. Vale. Quiero morder tu carne, salada y fuerte. Empezar por tus brazos, hermosos como ramas de ceibo. Seguir por ese pecho con el que sueñan mis sueños. Ese pecho cueva donde se esconde mi cabeza, hurgando la ternura. Ese pecho que suena tambores y vida continuada. Quedarme allí un rato largo, enredando mis manos en ese bosquecito de arbustos que te crece suave y negro bajo mi piel desnuda. Seguir después hacia tu ombligo, hacia ese centro donde te empieza el cosquilleo, irte besando, mordiendo, hasta llegar allí, a ese lugarcito apretado y secreto, que se alegra ante mi presencia, que se adelanta a recibirme y viene a mí en toda su dureza de macho, bajar luego a tus piernas firmes como tus convicciones guerrilleras, esas piernas donde tu estatura se asienta, con las que vienes a mí, con las que me sostienes, las que enredas en la noche entre las mías, blandas y femeninas. Besar tus pies, amor, que tanto tienen aún que recorrer sin mí, y volver a escalarte hasta apretar tu boca con la mía, hasta llenarte toda de tu saliva y tu aliento, hasta que entres en mí con la fuerza de la marea y me invadas con tu ir y venir de mar furioso, y quedemos los dos tendidos y sudados en la arena de las sábanas. Cuando tu cuerpo me abarca, fundido el mío en un verso, se detiene el universo y se mece en el mar
nuestra barca, nudos de brazos y piernas, labios, caricias, temblores, latidos como tambores, y tu amor en madrugadas eternas. Con un espasmo de muerte habrá sentido la vida. Me reconozco guarida, cántaro para tu fuente. Prefiero ser el presente que la primera y perdida. Habrá sentido la vida con un espasmo de muerte. Caminos entretejidos, sentidos entrecruzados, sudores entreverados, monosílabos entre gemidos. Tras el fuego apagado comienza un sueño profundo. No hay nada más en el mundo que el instante en que te tengo a mi lado. Con un espasmo de muerte habrá sentido la vida. Me reconozco guarida, cántaro para tu fuente. Prefiero ser el presente que la primera y perdida. Habrá sentido la vida con un espasmo de muerte. Habrá sentido la vida con un espasmo de muerte. Todos tenemos una madre. Esa lánguida y frágil niña de ojos gigantes que ve como delante de ella pasa la vida sin apenas tocarla, ni siquiera un instante en su largo camino lleno de despedida. Esa niña precisa el calor de un abrazo en las noches de invierno, cuando todo oscurece, la proteja del miedo, el dolor y el rechazo,
de ese mundo de grandeza que no pertenece. Estoy casi convencida que de haber podido ella hubiera elegido ser feliz. Y nudillos sangrantes me golpean en la puerta de una casa que en ruinas aún sigue abandonada, porque nadie responde, porque nadie contesta. ¿A dónde fue mi madre que no me dijo nada? Posiblemente es mucho lo que me he equivocado en haber descarriado sin culpa mi camino. Quiere atarme al pasado y yo sigo insistiendo en cambiar mi destino. A esta altura del partido solo espero que me quieran como soy. Que me quieran como soy. Mensaje urgente a mi madre. Fuimos educadas para la perfección, para que nada fallara y se cumpliera nuestra suerte de princesa de cuentos infantiles. Cómo nos esforzamos, ansiosas por demostrar que eran ciertas las esperanzas tanto tiempo atesoradas. Pero envejecieron los vestidos de novia y nuestros corazones, exhaustos, últimos sobrevivientes de la contienda. Hemos tirado al fondo de vetustos armarios, velos amarillentos, azahares marchitos. Ya nunca más seremos sumisas ni perfectas. Perdón, madre, por las impertinencias de gallinas viejas y copetudas que solo saben cacarearte bellezas de hijas dóciles y anodinas. Perdón por no habernos quedado donde nos obligaban la tradición y el buen gusto. Por atrevernos a ser nosotras mismas, al precio de destrozar todos tus sueños. Cuando vimos que había una niña de 17 años que recibía el Premio Nobel de la Paz por haber defendido los derechos de las mujeres y de las niñas en su país natal, nos sentimos un poco hijos de esa pequeña y muy conmovidos. Y me parece que en esa chiquilla están reflejadas todas las mujeres que luchan anónimamente y que nos hacen sentir cada día más chiquitas y más grandes las mujeres.
Y en ese momento surgió esta canción dedicada a esa gran mujer que, bueno, que nos hace sentir un poco sus hijos, ¿no? Topaz. Tápame la cara con tu manto de tu pasión. Para los que vienen detrás, para los que vienen detrás, podamos dejarles quizás una mano abierta a la paz. Y esa llama en el corazón, esa llama en el corazón, tan intensa como el amor, que ilumina mucho más que el sol. Cántame una nana, háblame despacio, tápame la cara con tu manto de tu pasión. Cántame una nana, háblame despacio, tápame la cara con tu manto de tu pasión. Muchas gracias. Bueno, vamos a hacer las dos últimas. Por supuesto que si alguien quiere que hagamos alguna más, por ahí sale de la improvisación, así. No crean que tenemos algo preparado. Pero bueno, vamos a hacer entonces las dos últimas. Uy, uy. Una es, la primera que vamos a hacer es un instrumental dedicado al barrio donde vivimos en Buenos Aires. ¿Hay alguien de Buenos Aires o que conozca? Me parece que no. Bueno, vivimos en un barrio que es Villa Lugano. Es un barrio muy, muy particular porque día y noche, día y noche, día y noche tiene todo tipo de sonidos, ¿no? Gritos, puteadas, sirenas, de todo tipo, ¿no? Ambulancias, patrulleros. Algo que no quiero pensar que son tiros o petardos, pero pienso que son fuegos artificiales, ¿no? Porque la gente festeja la felicidad y lo bien que está, ¿no? Todo el año petardo. Entonces, a la hora de hacerle una canción al barrio,
no había letra posible, ¿no? Y entonces quedó un tema instrumental. Este es el primero que vamos a hacer y luego haremos un poema de Machado con una canción que, con el permiso de todos, se la vamos a dedicar a Pili, que sabemos que le gusta mucho. Y eso, muchas gracias. Si se quieren quedar con algo más que un buen recuerdo, están los discos en la barra del Puerta Grande, a disposición de los que quieran. Están canciones que hemos hecho hoy y otras más que no hemos hecho y que si no, de otra manera no las escucharán ni las conozco. Esta es nuestra manera de difundir nuestro trabajo, ya que no somos artistas que andemos mucho por los medios de difusión. Tampoco nos han grabado famosos. No ha hecho Sinatra una versión de Topacio, por ejemplo. Bueno, pero podía haberla hecho hace mucho, antes de... Ni ningún otro, no quise meterme con... No lo ha hecho, dije, bien pasado, ¿no? Y no lo hace ahora tampoco nadie, no sé, Ana Belén, toda esta gente, ¿no? Pero bueno, vamos a ser entonces muy agradecidos de habernos escuchado a pesar de estos duendes que se metieron hoy con el sonido, pero bueno, son cosas que pueden pasar. Bueno, muchas gracias otra vez Puerta Grande, muchas gracias a la organización de Poetas en Mayo y bueno, vamos a ello. Era un niño que soñaba un caballo de cartón. Abrió los ojos el niño y el caballito no vio. Con un caballito blanco el niño volvió a soñar y por la crin lo cogía. Ahora no te escaparás. Apenas lo hubo cogido, el niño se despertó. Tenía el puño cerrado. El caballito voló. Quedóse el niño muy serio, pensando que no es verdad, un caballito soñado, y ya no volvió a soñar. Pero el niño se hizo mozo, y el mozo tuvo un amor, y a su amada le decía: tú
de verdad o no? Cuando el mozo se hizo viejo pensaba, todo es soñar, el caballito soñado y el caballo de verdad. Y cuando vino la muerte, al viejo, a su corazón preguntaba, ¿tú eres sueño? ¿Tú eres sueño? ¿Quién sabe si despertó? ¿Quién sabe si despertó? Caballito de madera, sube y baja, baja y sube, vuelve a llevarme a las nubes como en mi infancia primera, vuelve a llevarme a las nubes como en mi infancia primera. Decime por qué estás triste, caballito colorado, es porque estás despintado, porque todavía no me viste, es porque estás despintado, porque todavía no me viste. Estamos descoloridos, vos y yo estamos descoloridos, no se puede volver del pasado, no se puede volver del pasado, como si no hubiera transcurrido el tiempo ese gran desgraciado, como si no hubiera transcurrido el tiempo ese gran desgraciado. Somos dos viejos amigos, somos dos viejos fantasmas, vos con tu churrido de asma, sin ensilla y sin estribo, vos con tu churrido de asma, sin ensilla y sin estribo. Fue más tirano conmigo, compañero de la infancia, ya no tengo ni arrogancia, ni techo, ni pan, ni abrigo, ya no tengo ni arrogancia, ni techo, ni pan, ni abrigo. Estamos descoloridos, vos y yo estamos descoloridos, no se puede volver del pasado, no se puede volver del pasado, como si no hubiera transcurrido el tiempo ese gran desgraciado, como si no hubiera transcurrido el tiempo ese gran desgraciado. Sí, vamos a hacer una vez. Bueno, vamos a hacer una a los tres. Vamos a improvisar, que no lo tenemos hecho. ¿Está? ¿Estás grabando? Las brujas, de Eduardo Galeano. En el año 1770, una ley inglesa condenó a las mujeres engañaderas. Estas pérfidas seducían a los súbditos de su majestad y los empujaban al matrimonio, utilizando malas artes, tales como perfumes, pinturas, baños cosméticos, dentaduras postizas, pelucas, rellenos de lana, corsés, armazones, aros y aretes y zapatos de tacones altos. Las autoras de estos fraudes, decía la ley, serán juzgadas según las leyes vigentes contra la brujería y sus matrimonios serán declarados nulos y disueltos.
El atraso tecnológico impidió incluir las siliconas, la liposucción, el botox, las cirugías plásticas y otros prodigios quirúrgicos y químicos. Todos me dicen el negro, llorona, negro pero cariñoso. Todos me dicen el negro, llorona, negro pero cariñoso. Yo soy como el chile verde, llorona, picante pero sabroso. Llorona, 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 tú eres mi yunca. Ay, de mi llorona, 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 tú eres mi yunca. Me acusarán de quererte, llorona, pero de olvidarte nunca. Llorona, quieres que te quiera más. Si es que te quiero, quieres, llorona, quieres que te quiera más. Si ya te he dado la vida, llorona, ¿qué más quieres, quieres más? Salías del templo un día, llorona, cuando al pasar yo te vi. Salías del templo un día, llorona, cuando al pasar yo te vi. Qué hermoso huipil llevabas, llorona, que la Virgen te creí. Llorona, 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 llévame al río. Ay, de mi llorona, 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 llévame al río. Tápame con tu rebozo, llorona, porque me muero de frío. Si es que te quiero, quieres, llorona, quieres que te quiera más. Si es que te quiero, quieres, llorona, quieres que te quiera